Soltamos la boca, normal. Eso. Abrimos la boca un poquito. Eso. Así empezamos a trabajar los músculos del macetero, ¿sí? Abrimos un poco más la boca. Eso, la dejamos bien grande. Eso. Vamos a trabajar la intersección, ¿sí? Del macetero inferior y el superior. Ahí. Soltamos. Eso. Soltamos la boca. Soltamos. Eso. Relajamos. Eso. Eso. Relajamos. Soltamos. Eso. Perfecto. Abrimos la mandíbula. Respiramos profundo y mandamos oxígeno hasta lo que es la frente del rostro y la mandíbula y exhalamos las tensiones. Abrimos un poquito la boca.
¿cierto? Así trabajamos en la inserción del macetero, ¿sí? Ahí estamos relajando todos los músculos que van al macetero y a la mandíbula. Faltan un par de técnicas del estómago y demás. Cerramos la boca normal. ¿Se siente bien? ¿Va soltando? Sí. Excelente. Truena. Excelente.